Ok, televidente, un bia mas bon tardi. Bon bini tambe na e programa aki, Bista Profétiko. Awe nos ta kontinuá ku e tema número 4. Nos ta mira ku e tema aki ta el a bai bin ta lanta interes tambe den e komunidat pa asina ku nan por mira tambe na e otro banda òf e otro banda di e medalya tambe. E bia aki no solamente di e bista polítiko, pero tambe den e bista profétiko. I nos a mira ku e ta hopi importante, pasobra komo hende nos no por mira mas aleu ku nos wowo, nos no sa loke nos no sa, pero finalmente Dios ta esun ku ta revelá futuro. Ta p'esei Dios, pa medio di su Palabra, Dios ta mustra nos konan ku a yega i pasa, manera den Eklesiastés unu nuebe ta bisa, loke tabata, ta, i ta loke ta bai bin tambe. Dus, p'esei awe Dios a inspirá nos tambe pa nos por kontinuá, pa nos por presentá tambe e programanan aki pa hasi hende konsiente pa asina nan por prepará pa e tempu di kual nos ta biba den. Asina ta awe nos tin huntu ku nos un bia mas tambe Chofi Edson ku ta bai sigui elaborá tambe riba e spiritu tras di e lei. Kua ta e spiritu? Kon el a kuminsá? Manera nos a bin ta elaborá i kon lo e sigui te ora e yega na su máksimo. Awe, Chofi, Edson, bon biní den e programa Bista Profético un bia mas. Sí, Steven, danki pa e espasio. Nos kere yama tambe bon biní na nos kerido videovidentenan tambe. Manera Steven ya a menshoná kaba, awe nos lo bai kontinuá tambe en kuanto di e spiritu di lei. Nos a wak e programanan anterior kon esaki a kuminsá i awor aki tambe nos lo bai den e tema aki nos lo bai sigui trata e parti kon esaki a sigui desaroyá, netamente manera Steven tambe a bisa kon e klimak di dje lo bai ta. Dus unda lo bai finalisá. Anto mi ta kere Konhunto ku Edson i tambe Steven i tambe ku kada un ku ta bezig ta wak nos tambe, nos ta bai sigui kibra esaki na chikí chikí pa asina al final nos por risibí bendishon, nos por haña sa tambe ki ta e akshonnan práktiko ku nos komo ser humano tambe tin ku tuma. Esta e stapnan ku nos tin ku kana den dje. Awe. Saludo videovidente, saludo tambe Steven, saludo Chofi. Saludos. Mira, ya caba Chofi a indica, tambe Steven a indica. Nos ta continua awe cu e tema tocante noodwet, pa nos sigui wak con Bijbel ta indica nos esaki, con nos tin cu mirele for di e aspecto biblico. Di manera Chofi a indica, mi ta kere nos ta bay sigui continua Kibra e Palabra di Dios chikí chikitu pa nos por komprondé kon nos tin ku wak den e tempu akí, anto kon nos tin ku bai deal ku e situashon di e noodwet akí, di tal forma ku nos por ta prepará kaminda Dios ke pa nos ta den un preparashon pa nos por konfrontá e, nos laga nos bisa, e fundeshi ku a wòrdu harmá pa e akontesimentunan ku ta tuma lugar den fin di tempunan. Ok. Jovi, konta nos Kon el a sigui despues a bisa di e crisis, pasobra nos sabi nos a papia ku semper den un crisis leynan ta wòrdu pasá òf mihó bisa semper e e crisis ta un ta un lanos bisa un kos pa ranka sali ku un ley. Nan nos a keda siman pasá bo a papia di un parti di Noe, bo a papia di e toren di Babel, konta nos awe. Si, mi ta kere ta bon tòg promé ku nos kuminsá tòg ku nos por djis drenta den un palabra di orashon, eigentlik pa nos por pidi Dios al final di su sabiduria, komprendementu, pasobra tantu nos komo e videovidentenan ta importante pa semper nos fiha ku nos sabiduria, nos komprendementu ta bini di unu ku ta muchu mas grandi ku nos, unu superior na nos. Den e kuadro aki, nos ke invitá bo tambe kariñosamente huntu ku nos, ku nos por djis ban seka Señor pidié pa yuda nos pa tur lokual ku nos ta bai pasa den dje i pa nos bai duna kontesta riba e punto òf e pregunta ku Steven a hasi, ku nos kada un por risibí e komprendementu di esaki. No mi sa ku Edson por. Riba nos un palabra orashon pa nos por. Korekto. Rápidamente. Sigur no. Nos ta hasi orashon. Tata Santu, Señor di amor, nos ke roga bo, suplika bo, Señor Dios, abo ku ta e Dios di tur sabiduria, ku bo ta bisa ku esun ku falta sabiduria pidi na abo, Señor Dios, ku bo ta duna sin tira na kara. P'esei, o Dios, ata nos akinanan awe, rogando bo, suplikando bo, pa bo Spiritu Santu guia nos. Abo ta e Dios di tur sabiduria, i abo por revelá na nos, o Señor Dios, loke ta skondí, manera Daniel a bisa. P'esei, o Dios, hal sigui abri nos komprendementu, nos entendimentu, pa nos por sigui analisá e tópiko aki di tal forma ku nos un por kompartí ku otro i konsientisá otronan tambe kon esaki mester wòrdu mirá e Rei di Noodwet i kon e pueblo di Dios mester ta prepará pa e akontesimentunan ku ta bai tuma lugá den fin di tempunan. Danki nos ta pidi bo pa esaki den e nòmber di nos Señor Jesucristo. Amèn. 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 Thank you. Sí, anto pa pa nos por kontestá eigenlijk riba e punto ku Steven a kaba di trese, anto mi ta kere nos a menshoné kaba den e e grabashon anterior ku nos ta tin, den e programa anterior, anto nos por a mira ku krísis Semper por wòrdu usá sea pa bon òf pa malu. Ke men, kiko nos ta komprendé ku esaki? Ku semper for di un krísis ta bini un oportunidat. Ke men, den krísis semper, semper tin oportunidat. Ta p'esei ora bo wak tin hopi krísis, tin hopi negoshi, hopi idea nobo ta sali pasobra e krísis ta habri un otro un porta. Un porta ku kisas hopi hende no tabata por a identifiká mira den un krísis esaki ta habri. Awor, ya ku no ta nos so sa esei, pero tin mas hende sa esei, e enemigu di nos alma sa esei, dus kiko ta e meta ku bo ta bai haña? Semper no ta bo wak den historia, semper bai bo tin krísis tras di krísis nan a bin sosodé. Pa ki motibu? So krísis ora ei nan ta usa pa nan por hasi algu konforme loke nan ta deseá. Di manera mi a menshoná, sea ku e ta pa bon òf sea ku e ta pa malu. Oke? Anto ora mi bisa pa malu, di mes un hende ku ta hasiendo algu ta hasiendo na su benefisio, ke men di pa e eigenlijk ta bon e ta. Numa ku ora nos bai wak den konteksto di Palabra di Dios, manera nos a menshoná e importansia ku nos mester di Palabra di Dios, ora bo bai wak e, laga nos bisa, e akshon ku hendenan a tuma for di e krísis ku a bini, nos ta bai mira ku e por ta den harmonia ku e Palabra òf e por ta kontra di e Palabra. I si e ta kontra di e Palabra di Dios, tin un versíkulo den Isaías ocho binti ta bisa, Paso no tin bèrdat den dje, no tin lus den dje. Anto si nos bai sigui den algu ku no ta bèrdat, e ta bai sklabisá nos, e ta hiba nos pa nos bai kontra boluntat di Dios. Anto mi ta kere, mi ta kere ku mas ku klaru nos niun eigelik lo no ta deseá di ta den enemistat ku Dios. Al kontrario, nos lo ta deseá pa berdaderamente nos lo por ta den un perfekto union. Ok, pa nos por sigui ora ei, si Steven mi sa si nos por wak riba e slide, dus nos ta keda n'e parti kaminda e arka di Noe. Nos ta wak esei eigenlijk bo ta haña den Genesis seis ku ta kuminsá. Anto nos ta mira ku despues di henter e parti aki ku e arka di Noe, ke Noe trae arka, Año, e mayoria di hende na mundu a bai a wòrdu destruí pa motibu di awa, nan a muri, etsetera. Despues dje kinanan ku e nan a bisa ku tiki tiki e awa bin ta baha baha te Noe nan a logra subi riba kar di tera, bida sigui. Ora bon, bida tin ku sigui. E hendenan ta inda pa semper bo ta riba awa ta nabegá. Anto for di e famia di Noe, mas famia a keda bini, keda bini, keda bini. Anto te despues, nos ta haña eigenlijk den Génesis diesun ku hendenan, ku ora bon hende kon nos ta siña sa historia. Ora bo para ketu, historia pa mi sa kiko a pasa den pasado ta un hende a notifiká mi, a kompartí òf a skibi lokual a tuma lugá. Awendia nos tin video, mi a kila kaba di nos ta skibi masha mas. Wak tur kos ta Riba camara, riba video, tur cos por tin riba video. Pero den e tempo ya, e informacion ta wordo pasa di boca pa boca of por escrito. Ke men bo ta haña cu esun tata a comparti cu su yu locual cu a pasa, esaki ke tanto te bo ta haña informacion ke sigui pasa te el a bira parti di e nacion. Anto di kico a pasa na un dado momento, a yega zover cu e hendenan a mira cu. Pa nos no haya nos nunka mas ku e problema di orkan òf e tsunami, e deluvio ku a bini, ku nan a bini ku un lei di emergensia. Ok, anto e lei di emergensia ku nan a bini aki kuné ta pa kontra arestá pa kontra arestá e lokual ku ta tumando òf ku den e tempu ei na nan pareser por a tuma lugá. Anto ora bo bai wak hende kiko hende tabata hasi, hende tabata biba Edson manera nan tabata ke, nan tabata hasi loke nan ta ke, anto tiki tiki nan tabata ta separá mas i mas for di Dios. Anto outomátikamente un hende ku ta separá for di Dios, kiko ta lokual ku ta bini den su kabes? Ta bini den su kabes outomátikamente kon pa e por hasi su mes kos. Anto outomátikamente enemigu, esta Satanas, ta influenshá hende. Anto einanan, si nos wak riba pintura, nos por mira ku e toren di Babel a wòrdu lantá. Oke, anto esaki bo por haña eigenlijk bèk den Génesis diesun. Oke, anto ora nos wak kiko tabata e motibu pa por a krea e toren di Babel, e kontesta ta pa por kontrolá dominá i protehá hendenan i pa stablesé un reino ku nunka mas lo no por wòrdu destruí. Anto, ora e último parti akí, Edson ku Steven, a laga mi E ta zona kòrda bon, riba. tòg? Ablief? No, mi di e ta zona bon ku e reino lo no wòrdu destruí nunka. E ta zona algu bon, pasobra deluvio a bin, dus mester bin ku algu ku si akaso deluvio bole bini, e no bai ku tur kos atrobe. Dus ta prepará. Korekto, ke men eigenlijk ta un fòrti nan a purba lanta pa kiko ku ta ku bini nan por kontrarest'é. Awor, ken a manda deluvio? Dios. Dios a manda deluvio. Ke men di, kiko bo ta bezig hasiendo? Bo ta kreando un fòrti Kontra Dios, pasobra ta Dios ta mand'é, anto bo ta bisa bo si Dios mester manda algu atrobe, ku nos ta kla prepará pa por enfrent'é. Anto ora bo ta mira atrobe ku tin un reino, òf den e kas aki e hendenan kier a stablesé un reino ku no ta e reino di Dios. Beibel ta bisa, E reino di Dios ta úniko reino ku lo permanesé pa semper, úniko ku lo sali vensedor riba tur. Anto ki bo ta haña kinan? E enemigu purbando na imitá loke Dios ta stipulá i loke Dios ta bisa ku ta asina, e tambe ta bai purba, e ta gaña hende pa hende bai den e direkshon. Entonces, si ta lokual ku hasi ku hende ora ei pa por kontrolá, dominá i protehá, Nan a stablesé un reino, ok? Bueno, Chofi, na ora bo duna comentario tocante di e topico ei, y tambe Steven y tambe oyentenan, lo bo para ketu bo mira loke loke Chofi ta splicando akinan, cu nan a traha un toren pa controla, anto domina, anto proteha. Hopi bes, si bo scucha bon, nan a saca un ley, un noodwet, anto nan a bisa hopi be e noodwet a wordo saca pa motibu di Pa na ora tin guera. Trou papia na ora tin guera, hopi be guera, men hopi be ta great pa nos wak e spiritu ku tin tras di guera, kiko ta impulsa guera. So hopi ora bo mira, hopi be gueranan ta wòrdu hibá sea pa konkistá òf pa defendé. Defendé kiko? Defendé, ke men chofer indiká awor, nan a traha un fòrti pa defendé nan reino, pa defendé nan teritorio, pa nan reino keda stabil. Den un sentido nos por wak den e e potensianan mundial pa nan keda un reino stabil, un reino na promé lugá. Anto ora bo papia obi guera, e sea por ta pa konkista òf pa defensa. Pero e kos aki tin dos banda di medaya. Wak, e por ta pa konkistá algu di un bon forma, ku bèrdat òf ku diplomasia, ke men e bon forma ta ku bèrdat ku diplomasia, e por ta pa konkistá algu di un mal forma, ku engaño i violensia. Ora mi ku e aspekto di di defensa, defensa tambe ta por ta tur dos kos. Manera Chofi ta indiká akinan, so defensa bo por defendé algu pa bon, osea defendé algu den hustisia, e motivashon ta amor, òf bo por defendé algu pa malu, anto bo ta defendé al bo ta defendé un inhustisia, anto ora e motivashon ta pa egoismo. Ke men di, ora bo para ketu na Toren di Babel, nan kier a stablesé nan reino, nan kier a protegé nan reino, pero nan kier a protegé algu den den hustisia òf nan kier a protehá algu den inhustisia. Kende e dos aspektonan ei tin pa protehá algu, pa stablesé algu. Por stablesé den hustisia òf por stablesé den inhustisia. Korekto, korekto. Anto einan nos mira netamente, anto di mes nos sa siguramente ku ta den un hustisia, lòs for di e forma ku nan tabata komportá, nos sa ku fo'i ora bo lanta un fòrti òf lokual den e kaso di e toren di Babel kontra esun ku ya kaba manda deluvio, si ke men bo bo impulso pa lanta e fòrti ei no ta di Dios. Awor pa straño ku ta parse, Si nos wak den tempu aki, no ta algun hende so a bini ku e idea. E ta mustra bo ku tur hende tabata ta den perfekto union. Ke men a bini un reunimentu di henter mundu, mi ta yama rato henter mundu pasobra tur esnan ku ta biba ta nan tabata forma e mundu ei den e tempu ei. Des mi ta pone papia di mundu mi ke men e hendenan. Dje tempu ei. Anto ki nan hasi? Nan tur a yega na e mesun union. E parti aki ta importante pa nos por keda kòrd'é, pasobra un bes ki nos ta bin kana yega den nos tempu, nos ta bin mira ku den nos tempu tambe lo bai tin un union mundialmente pa mesun kos ku a lanta un fòrti, den e kas aki e storen kontra Dios, Awor tambe lo bai lanta pa bringa kontra Dios. Anto, si nos wak di kiko tabata e kriterio pa nan por a yega na tal konsepto, ta netamente promé parti ku mi a kabi menshoná, ku ta pa un union, pa nan por yega na un union kompleto, papia mesun lenga i mesun palabranan, merkadeo di boka pa boka, anto nan a pone un nòmber i norma nobo. I nan kiko nan a hasi? Despues ku nan a pone e puntonan aki, nan a traha pa konstruí i pa yega n'e meta aki. Dus, ora bo wak di mes Beibel ta djis relatá pa nos ku nan a krea un toren, e toren di Babel. Pero ora bo wak, pa bo por a kana yega nan, bo mester a pasa tur e stapnan aki. Bo mester a yega na uni hende. Kon bo ta uni hende? Dor di evangelisá, mi ta usa e palabra evangelisá, pero merkadiá. Bo mester merkadiá bo, nan mi yama bo bo kerensia no, bo, nan mi bisa bo solushon. Mane politiko nan ta hasi wak? Mi ku a wak di noodwet. Noodwet a wòrdu propagandá ku e ta solushon. Den tempu aki e noodwet aki tambe a wòrdu propagandá esaki ta solushon. Ta kisa ke hasi? Di boka pa boka el a sigui pasa. Hende di mes kòrdando kiko a tuma lugá algun aña pasá Kon henter mundu a wòrdu destruí pa awa? Klaro ku nan ta bisa ku nos mester di dje, tòg? Tur hende kere pa skapa e reino aparentemente. Oke, anto un punto klave tambe nan a pone un nòmber i norma nobo. Ke manera nan a pone nòmber e siudat Babel. Oke, anto ora bo wak Babel riba su mes tin su nifikashon, pero bo wak tambe e hende ku a krea Babel Ku eigenlijk ta Nimrod. Ok? Anto ora bo wak Nimrod, ora bo bai wak su su e e nomber Nimrod eigenlijk e no ta un nomber hebreo mes, pero e ta sali for di un di e um mi no ta kòrda nomber presis di Guerrero. e Ablief? Manera un guerrero. Sí, esei esei Beibel ta bisa ku e ta guerero, pero ora bo bai wak e definishon di e nòmber mes den su lenga ke mende laga nos bisa bo tin ingles òf hulandes for di hulandes ba saka un otro lenga anto mesun kos tambe for di hebreo ki tin un lenga ku nan a saka mi no ta kòrda e nòmber presis awor aki pero ora bo bai wak e nòmber ei ta nifiká esun ku a rebeldiá ke ta nifiká rebeldia awor. Nimrod su nomber ta rebeldia. Kiko ora bo tende boso a di rebeldia? Ki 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 ta trese den boso mente? Ora boso tende rebeldia, ke ta bisa boso? Bon, ora mi tende rebeldia e ta sona mi e prome rebeldia ku a tuma lugá den shelu, no? Kaminda bo ta haña ku ora nos resa Revelashon kapítulo diesdos, versíkulo shete te ku nuebe, e ta indiká ku tabata tin un guera den shelu. Lo ta bisa bo ku e Lucifer tambe a rebeldiá kontra Dios den shelu. Ke mente ora bo skucha e palabra rebeldia, ami e promé kos ku ta bini na mi mente, e promé rebeldion ku ta ta tin den e universo aki, nos por bisa ku Lucifer a rebeldiá kontra di e lei di Dios. Ok, korekto. Ke meri, eigenlijk ora bo analisá deste palabra rebeldia, Eigenlijk un hende ku ta rebelde ta un hende ku ta lanta kontra algu ku ta stipulá. Anto e no ta asept'é, e ta kontra dje, e ke bringa kontra dje. Anto ora bo wak e hende ku a krea, e hende, e na mi amorado, e fundador di Babel tabata Nimrod, esun rebelde. Ke mende e spiritu tras. di konstrukshon di Babel tabata kiko? Rebeldia, orguyo, ami ke ta esun, mi bèrdat ta loke ta konta. Ta ora bo wak esei ta netamente loke Babel ta ken. Bo ta mira ku un nòmber a wòrdu pone, so nòmber den Beibel ta simbolisá tambe karakter. Ke men a bini un sierto pensamentunan ku ta kontra pensamentu di Dios, ku a forma e karakter di a base di kiko e, den e kaso aki, e toren di Babel aki a wòrdu lantando. Si nos sigui wak riba riba e slide, nos por mira ku esaki ongeveer ta lokual ku a wòrdu, esaki ta pinturanan ku nan a hasi, bo por mira ongeveer kon e toren ku nan a konstruí ta. Si bo wak e toren, e no ta kla pa ki motibu, pasobra si bo wak den Beibel, Beibel ta bisa bo ku Dios a mira bo, anto el a mira e meta di hendenan, anto ke el a hasi? El a kambia nan lenganan. Anto di mes e siudatnan no a logra kaba di trae, pa motibu ku nan no por a komuniká mas ku otro, anto e ora ei diferente den nashonnan a separá for di otro. Awor, importante pa nos mira kinanan, di aki pa dilanti, kiko bo ta bin haña ku ketu bai a purba uni mundu bèk? Pa ki motibu? Pa por mundu por lanta kontra òf traha un fòrti kontra e Todopoderoso. Anto si nos wak e ora ei, si nos sigui wak, por ehèmpel, bo ta haña, Eigenlijk e esun parte ku mi ta kere no ta dje importante pa nos kue, pero si nos sigui wak, despues bo ta haña Egipto a bini. Si nos wak riba e slide, bo ta haña ku Egipto a bini tambe ku e mesun meta pa por purba stablesé su reino, uni tur hende bou di su mandato, su guia. Despues di akinan un otro poder a bini, Asiria a bini, despues nos sigui wak riba e slide, despues di Asiria, Babilonia bolbe bini bou di rei Nabucodonosor, pa 66 aña el a goberná, tambe a purba, el a hasi su esfuerso, pero tampoco un logra, a bini un otro reino, reino di Medio-Persia, Cyrus, cual netamente nos ta papia Den e último programa kaminda nos ta ku ehèmpel importante ku nos por a mira e spiritu tras di lei. Kual e kual e rei no tabata na altura, el a kai den trampa di e konseheronan di dje, ku si tabata traha un lei pa netamente por a bringa i derotá esnan ku ta sigui Dios. Enton despues di E e reino aki tambe, tam, tambe a purba, pero no a logra, a bini un otro reino. Anto cual reino esaki ta? Reino di Grecia, e reino griego. Ok, entonces pa esnan por ta hopi di nos conoce tambe Alexander de Grote, cual mayoria di nos a siña na scol e nomber di Alexander de Grote, na ingles Alexander the Great. Tur esaki tambe un bon guerero, anto segun mi tambe, Edson Steven, Alexander de Grote, ta wòrdu mirá komo e guerero di mas mihó den tur tempu. Pues nan ta kohe a base di su logronan den un Korto tempu. den un korto tempu nan tine komo e komo esun number un. Ken pa nos mira ku tur e informashonnan aki ta lokual bo ta haña bèk den Beibel, ken bo ta mira ku asta Beibel por wòrdu usá komo un buki di historia. Ke men, si bo ke sa historia, analisá bo Palabra di Dios. Bo ta bin haña diferente historia i informashon ku ta yuda bo komprondé awe nos presente tambe. Despues di e reino aki, e reino di griego, nos ta kòrda bon, si nos ta mira kinan ketu bai nos ta kanando yega mas serka den nos tempu. Kiko a bin, kua reino a bin despues di reino di di Gresia? E reino romano. Anto ta ora nos wak tambe, te awe tin e dicho ku ta bisa bo ku tur kaminda ta hiba na Roma. Nos tur a haña ku e na skol tòg? Mayoria di nos a hañ'el. Oke ki men? Anto bo wak te awor aki, si nos wak riba e slide, nos wak e pintura, bo ta mira e diferente kayanan ku e romanonan hasi. Ke e romanonan hasi? Tur kayanan ku nan a traha tabata konektá pa hiba bèk n'e sentro ku ta nan. Ken den sierto sentido bo mira Roma a imitá Babel, pasobra na Babel tur kos mester a bin situá n'e mesun kaminda, anto lant'é bai ariba. Anto ki Roma a hasi? Roma a traha horizontalmente. Babel a traha vertikalmente bai ariba, pero Roma a traha horizontal bai konektá tur área kuné. Oke? Dende un idea. Ablief? Al final de mesun idea. Al final de mesun idea. Keme esaki ta e parti importante, mi ta kere pa kada un di e videovidentenan pa. Pa nos por mira esaki, kon tur lokual tabata wòrdu hasí ta pa por kumpli ku e mesun propósito, e mesun meta. Ke men no tin nada nobo bou di solo, tur kos ta ripitishon. Te mesun kos ta ketu bai ta purba, hende ta purba hasiele. Anto ora mi bisa hende, ta kada persona ku entregá nan mes, sea komo instrumento òf pa bon òf pa malu. Outomátikamente, si bo no entregá bo mes na Dios pa hasi bon, outomátikamente enemigu ta halá bo bai, anto bo ta wòrdu usá pa e malu. Kendo, despues ku e Reino Romano aki a a kai tambe den otro, despues ku el a wòrdu dividí den dies dies nashonnan, a bini despues di dje e sistema papal. Ok, anto kual awe, ora mi papia di sistema papal, ta wòrdu, nos mayoria di nos konosé ku ta Iglesia Katóliko òf e sistema katóliko. Ke men, ora bo bai wak di 538 pa en adelante, e sistema a, sorry, di 538 pa 1798, e sistema aki a goberná. Anto bo por wak riba e diferente slide-nan. Dominá, sí. Korekto, e tabata dominante. Ora mi bisa goberná òf dominá, dikon mi ta menshoná goberná i dominá? Pa motibu ku den e tempu aki e iglesia tabata tin e ròl tantu komo e parti eklesiástiko ke men komo e parti religioso ku nan ta bisa òf nan ta stipulá Kon mester hasi sierto sakramento, kon mester yega serka Dios, kiko ta e leinan di Dios, kiko no ta e leinan di Dios, pero al mismo, al di otro un banda, nan mes tambe ta pará na e lado sivil, e lado ku nan ta bisa, An, si bo hòrta, bo ta haña un kastigu di shen aña, Si bo hasi tal kos, bo ta tal ta bo kastigu. Anto, nan tabata goberná tur banda di medaya. Oke, anto. Mi ta kere chofi un kos hopi importante manera manera bo a splika. Ta bon pa nos indiká atrobe. Atrobe bo ta mira ku loke chofi ta indikando kada bes bo ta mira kada bes mas aspekto ku ke dominá, ku nan ke dominá, ku ke kontrolá, ku ke dominá, ku ke dominá. Te mende Esei ta e focus ku nan tur e imperionan ei nan kier ta ta tin e poder, tin e macht pa nan pa nan hasi deshasí manera nan tabata ke. Primera ke Chofi kabi abarká e aspekto aki pa nos wak un parti hopi importante i interesante ta. Ok, entonces si nos ta na e slide di 1798, mi sa ku nos tene riba screen Steven? Kua ta? E slide di 1798. Ok, dan yo wak e. Riba screen. No, aki number e ta. 47. 47. Ok. 19:45. Ta esun prome kuné. League of Nations. No, e slide, e slide ku nos tin ku mira riba screen ta netamente kaminda Napoleon Bonaparte a a konkistá òf a kue e papa den e tempu ei ku tabata Papa Pius, el a kue prizonero. Anto nos por mira riba e slide e ora ei kaminda nan ta kue e papa ku tabata sirbi komo e rei, tantu sivil komo e rei e e lei eklesiástiko. Nos a haña, Steven? No, mi tin e slide kaminda bisa sistema papal. Nos, pero nos e, bo ta mira riba dje tòg Napoleon, tòg? Sí, e slide sistema papal ku e do potretnan. Ok, bon, mi ta kere esei e ta, ok? Anto despues di esaki, si nos bai e siguiente slide, nos ta mira e tratado, ke menen despues, kòrda bo, na 1798 e poder aki, e forsa, e forsa eklesiástiko, e forsa sivil aki, el a pèrdè su poder. Fransia a kibra e, na mi yama a terminá e poder di e sistema aki. Anto kiko bo ta haña despues di nanan a bini Tratado di Versailles? Ok, des e Tratado di Versailles, no, pardon, si nos ta mira nos ta ketu bai ta kana yega mas i mas seka den nos tempu. E nos ta yega kinan na 1918. Awor, e tratado ke a bini a konsekuensia di kiko? Di un guera ku a tuma lugá, Promé Guera Mundial na aña 1914, kual e tratado ke bin sali for di dje. Dus, un krísis tabata tin, kual ta un krísis di guera, for di e krísis di guera aki a bini un tratado. Ok, anto e ta wòrdu yamá e Paris Peace Conference di diesnuebe diesocho. Anto nos sigui wak e e siguiente slides. Despues dje kinan na diesnuebe diesnuebe nan a krea un otro un liga di nashon. Anto kinan bo ta haña diferente nashon ku a uni ke meta pakiko? Pa por konservá e reino mundial i tambe pa pas mundial. Ok, anto djakinan nan, ora bon, e sirbi e meta. Ora nos sigui wak den historia, nan a logra? Nan no a logra. Nan a purba, pero nan no a logra. Kiko a bini? A bin Segunda Guera Mundial, diesnuebe kuarenta te diesnuebe kuarenta i kuater. Kiko a sali for di Segunda Guera Mundial na diesnuebe kuarenta i sinku? United Nation, Union di Nashonnan na papiamentu tradusí. Ke men bo ta haña ku e body aki di union òf di di e nashonnan, union di e nashonnan a wòrdu formá for di e guera mundial òf e segunda guera mundial. Ke ki nos ta mira kinanan? Kada un di e e krisisnan ku a tuma lugá, e susesonan tabata hiba na algu otro, tabata hiba ku nan ta bai forma un body algu otro. Anto ki nos ta mira ora ei? Di diesnuebe 45 pa kana bini den nos tempu awor, ta lokual ku nos ta, si nos hopi di nos ta tende ku ta papia over di Nuevo Orden Mundial òf New World Order, ta wòrdu menshoná kada bia. No por wak ku ora bo Nashon Uní te te ku awe, e men di diesnuebe 45 pa nos tempu ta kasi 75 aña òf ta 75 aña. Nan kaba tei komo òf e e e forsa aki, e union aki tei. Ku ki meta? Pa ora bo wak pa por yuda mantené pas riba mundu, pa por zòrg pa hende por ta soshalmente, mentalmente, físikamente bon. Anyhow, henter un un, nan mi yama henter un kompleho di kos ke meta pa por yuda mundu. Ochofi, un kos hopi importante, m'a mira bo ba kana tiki tiki pasa den historia, m'a mira bo yega na Segundo Guera Mundial. Anto na Segundo Guera Mundial nos a mira ku enanan e e personahe tan polémiko den historia a parese ku tabata ta Adolf Hitler. Anto Adolf Hitler nos sa di e masakre ku el a hasi ku e pueblo hudiu, mata asina tantu hudiu. Anto manera Martin Luther King a bisa, manera a indiká kaba, ku tur loke Hitler a hasi na Alemania tabata ta legal. Pero ora nos wak na na Segundo Guera Mundial e akontesimentu ku a tuma lugá aki, bo ta bin ripará bèk den historia, esei ora bo ta lesa Beibel, ku no ta promé bes e kos aki a pasa den historia, pero el a yega pasa un un be anterior kaba. Anto, bo sa ke ta pasa, kerido oyente, tambe Steven ku Chofi, ora bo mira, ora bo wak e historia, Anto ora bo wak e historia aki, e historia ki nos ta beñ'é, mi sa ku nos por pone un rato Jovi, nos ta beñ'é den Ester kapítulo tres, versíkulo uno bai dilanti. Mi ta be, ta interesante pa nos analisá e historia aki, nos ta beñ'é den Ester kapítulo tres. Sa ku bo tene einan Jovi? Òf bo ta yuda mi kuné? Ester kapítulo tres. Mirando ku Chofi a kore den e draad di historia kana yega te na Guera Mundial, sumamente interesante, nos ta haña un figura polémiko ku ta ta Hitler, anto nos sa ku ta tin un masakre, e genosidio di e hudiunan ta masha hopi hudiu a muri den e periodo ei, anto un hende por puntra kon bin un hende ta kometé un akto asina aki, di unda e kiko ta ta motivashon tras di un hende asina aki, entonces si mi kohe Ester kapitulo uno, kapitulo tres sorry, versikulo uno bai dilanti, mi ta laga Chofi lesa un ratu pa nos pa nos ban wak Algu ku a tuma lugá den historia ku e sumamente interesante pa nos tempu aktual. Si, Jovi? Oke, ta bisa, Despues di e susesonan aki, rei Asuero a alsa Haman, yu hòmber di Hamedata, e Agagita, i ta i a promové i a stablesé su outoridat riba tur e prensnan ku tabata huntu kuné. Aki nan ta kuminsá bisa bo ku rei a halsa Naman. Nos a sigui. Ta sigui respondi mas Versíkulo dos ta bisa, I tur rei su sirbidónan ku tabata na porta di e rei tabata bùig te na suela i duna homenahe na Haman. Pasobra asina rei a ordená tokante di dje. Ma Mardokeo no a beig ni a duna homenahe. Ke men, rei ta stablesé un rei, un lei pa duna un hòmber homenahe, pero ta tin un hòmber ku no kier a duna e hòmber akí homenahe, su nòmber tabata Mardokeo. Bo ta sigui lesa un tiki mas pa nos, Jofi? E ora ei rei su sirbidónan ku tabata na porta di rei a bisa Mardokeo, Pakiko bo ta transgresá òrdu di rei? Ke men rei a duna un òrdu ku e hòmber akí tin ku risibí homenahe, ke men tin ku baha pa e hòmber akí durmi rind'é homenahe, práktikamente kasi adorá e hòmber akí. Anto nan a punta Mardokeo, Pakiko bo ta transgresá e òrdu di rei? Ke men, dikon bo ta bo no ta kumpli ku e mandato di rei? Bo, nos ta sigui un tiki mas, Jovi? Na versíkulo kuater a bisa, Awor a susedé ku despues ku nan a papia tur dia kuné, esta no un bia so, e no kier a skucha nan, nan a konta Haman esaki pa mira si Mardokeo lo a mantené su mes den loke ku e ta bisa, pasobra el a bisa nan ku e tabata hudiu. Ke men, ora nan a bisa e a Mardokeo pa e ba pa Naman, nan a bai konta Naman riba dje, Pa bis'é ku pa wak awor ku nan a konta Naman ku Mardokeo ta keda para riba su prinsipio ku e no ta buig pa e hòmber, anto Beibel ta bisa bo ku e hòmber aki tabata ta hudiu. Oke, dikon mi ta konta e historia aki? Bek nos ta bai lenke na Segundo Guera Mundial kiko a pasa den Segundo Guera Mundial. Beibel ta indiká ku e hòmber aki tabata hudiu. Si, Jovi, bo ta bai sigui bai un tiki mas? Si, versíkulo sinku ta bisa, Ora Haman a ripará ku Mardokeo no a buig den na suela ni a dun'é homenahe, Haman a yena ku furia. Ma e no a keda satisfecho pa hasi un atentado kontra Mardokeo so, pasobra nan a kont'é kual tabata e pueblo di Mardokeo. P'esei Haman a buska pa destruí tur e hudiunan, e pueblo di Mardokeo ku tabata den henter e reino Asuero. Ke men, ora bo lesa versíkulo seis, tantu Chofi komo Steven i tambe videovidente, e mira kinanan ku e hòmber a bira furioso pasobra no a dun'é e homenahe ku e tabata ta ke ku rei a bisa ku tin ku dun'é. Anto e hòmber a hasi un atentado kontra, e no a hasié kontra Mardokeo so, pero el a e kier hasié kontra henter e pueblo di Mardokeo. P'esei el a buska pa destruí tur e hudiunan di e pueblo di Mardokeo. Ora bo kuminsá mira e senario akí, ta algu ku a tuma lugá tambe den Guera Mundial ku Hitler a destruí e hudiunan. Pero dikon mi ke lesa e historia akí? Pasobra ora nos yega na final di e historia akí, nos ta ban un kos hopi interesante pa nos ban wak algu hopi interesante ku ta yega te na nos tempu aktualmente. Chon, bo ta lesa un tiki mas pa mi? Versíkulo shete ta bisa, Den e promé luna, ku ta luna di Nisan, den e di diesdos aña di rei Asuero, Pur, esta lòt a wòrdu tirá dilanti di Haman, pa kada dia i pa kada luna te na e di diesdos luna, esta luna di Adar. Sí, ocho. E ora ei Haman a bisa rei Asuero, Tin un sierto pueblo plamá i distribuí meimei di e pueblonan den tur e provinsianan di bo reino. Nan leinan ta diferente for di esnan di tur otro pueblo, i nan no ta warda e leinan di rei. P'esei, no ta na rei su benefisio pa laga nan keda. Si ta agradá rei, laga saka un dekreto pa nan wòrdu destruí, i lo mi paga 10,000 talento di plata den man di esnan enkargá ku e asuntunan di rei pa pone den e lugánan di warda tesoro di rei. Tempo ta mira akinanan, nan a saka un lei, un dekreto pa un supuesto pueblo ku ta ta bai kontra di e leinan di rei, ku e hòmber a konsehá rei ku no ta kumbiní pa laga e hòmbernan aki keda, pero mester destruí nan. Pero versíkulo nuebe ta bira interesante, Chofi, pasobra e dekreto ku a wòrdu saká, esun ku a saka e dekreto, a ta un dekreto, un lei, ku ta tamará na sen, ken ku sen komo benefisio. Anto ora bo wak kuantu talento nan mester a paga, ta mas o ménos, un talento ta mas o ménos 34 kilo di plata. Ta mende 10,000 talento el a duna, ta mas o ménos 34,000 kilo di plata. Ora mi a wak. Den e tempu aki, un talento di plata kuantu sèn e ta kosta? Nan ta kalkulá mas o ménos 6606 dòler. Anto ora mi multipliké ku e kantidat, e sèn aki ta sali mas o ménos 606 miyon dòler. Ke men di, ora e lei a sali ku un benefisio den dje, pero nan a saka un dekreto pa mata tur e hudiunan den e tempu pasobra e lei ku a wòrdu saká ta bai kontra, òf e e hendenan aki ta bai kontra di e e lei ku rei a saka. Bo ta sigui bai un tiki mas ora nos shofi? Bo promé nos sigui tòg, ta import si nos wak versíkulo ocho i versíkulo nuebe, lokual ku eigenlik Haman a proponé atrobe ta un rei atrobe, e rei ta simbolisá meskos ku awe nos minister president, un e presidente di un pais, anto ki nos ta mira kinanan ku Haman a trese un proposishon di lei. Anto kual e ora a trese e proposishon, bo wak e informashonnan ku el a bin kuné ta informashonnan ku den sierto sentido bo wak ke tin balides. Pa ki motibu? Maginá bo nan bisa bo ku tin un grupo di hende ku ta sigui un otro lei. Si un hende ta sigui un otro lei ta nifiká ku e ta kontra di bo lei. Kontra di bo reglanan. Si bo ta kontra di mi reglanan, esei ke men posibelmente kualke chèns bo haña lo bo purba destruí òf derotá mi leinan. Mas grandi e reino ku ta kontra mi krese, mas chèns mi tin ku mi reino ta bai pèrdí òf mi reino ta ta wòrdu sakudí. Ke men e lei ta un lei chofi si bo kustumber ta papia pa defendé e reino. Korekto. Esaki ta lokual ku nos tin ku mira. Ke men e mesun kos atrobe nos ta mira ku e leinan òf e proposishon di lei ku Haman a bin kuné pa rei atrobe pa e presidente tabata eigentlik pa protehá, kuida, pa mantené órden di e reino p'e tempu ei. Anto al final ora bo wak, un bes nos lesa awor aki den versíkulo dies ku en realidat rei a aseptá e proposishon, el a duna su renchi, anto e lei a wòrdu establesí. Pero laga mi lesa, laga mi sigui lesa tòg, si no tin niun bo ta mira nada mas bisa? Bon, mi ta sigui lesa e versíkulo dies. E ta bisa. Pas laga mi bisa un kos importante jo. Mi sa ku boso a komprondé mesun kos ku mi ora boso a lesa e versíkulo pasobra ora ora no ora el a saka e lei, e lei ta tin asta un benefisio finansiero pa e reino. Ke men di e lei ei ta kumbiní e reino tuma e lei ei pasobra e lei ei ta brind'é un un benefisio finansiero. Si mi konté aktualmente den nos tempu ta mas o ménos 606 miyon dòler nan lo a haña si ta si e dekreto sa sa. El a bisa na versíkulo nuebe, bo ta lesa versíkulo nuebe otra bes nos Shofi? E ta bisa, Si nan ta agradá rei, laga saka un dekreto pa nan wòrdu destruí, i lo mi paga 10,000 talento di plata den man di esnan enkargá ku e asuntunan di rei pa pone den e lugánan di warda tesoro di rei. Ke men di, Bo a komprondé mesun kos ku mi? Ke men di, Kompletamente. Un lei a sali, nan a fiksi, nan firma e dekreto, un kantidat di plaka ta wòrdu poné den den e ka di warda tesoro di rei. Ke men di, e e e e lei ta benefisiá e pueblo, laga nos bisa, finansieramente. Oke, awor nos ku e informashon ei, nos ta bin kuné Un tiki mas den nos tempu, ya ku nos ta gana nega den nos tempu. Ora nos wak bo tin por ehèmpel Kòrsou òf mi ku e Sint Maarten tabata den siman ei tambe ku e problema nan mester i sèn. Pero pa nan haña sèn kiko ta tin kondishon tòg? Ta tin diferente kondishon meskos ku pa Kòrsou Kondishon pa por protehá e Reino, pa por protehá e pueblo di Kòrsou, pa kos por kana bon, pa por kontrolá e krísis, ta tin diferente reglanan, leinan ku e pueblo mester mantené na dje. I si bo ehekutá e leinan aki, tin un benefisio ku ta haña tantu shento di mion. Mi no sa ku Kòrsou ta doshen mion, na mi siudat ta shen nobenta i piku, mi no ta kòrda e sifra. Pero cuestion ta tin e mesun beneficio. Den e tempo aki ta ta 66 miyon dollar. Anto ora nos sigui wak, no ta Corsou so ta den e situacion aki. Diferente pais, bo tin por ehempel IMF, International Monetary Funds, Ku ta hasi e mesun kos eigenlijk. Nan ta bini na pais pa por yuda e pais, pero pa bo por yuda e pais, e pais tin ku kumpli ku kondishonnan. I ora bo kumpli ku e kondishonnan, e ora ei saki plaka ta wòrdu abrí pa bo. Anto si bo haña saki plaka, ke esaki ta nifiká pa un pais? Kos ta bai bira mihó. Korektamente. Nos ta bai tin kuminda, nos ta bai tin trabou. Ken no ke trabou? Ken no ke kuminda? Ken no ke tin un kas kaminda ku e tin mayoria kos den dje? Mayoria di nos tòg. Anto bo ta mira kon e mesun kos ta keda ripití awe un tras di otro. Ok, pa nos sigui wak e historia pasobra e ta bira un storia hopi interesante Chofi ku Steven i tambe Fito Vidente. Nos ta sigui kontinuá ku versíkulo dies, si Chofi? Ok, versíkulo dies ta bisa, E ora ei rei a kita su renchi di seyo for di su man, duna Haman, yu hòmber di Hamedata e Agagita, enemigu di e hudiunan. I rei a bisa Haman, E plata ta di bo, i e pueblo tambe, pa hasi ku nan manera bo haña ta bon. Sigui bai, pasobra nos bai ku nos ta mira e publikashon di e lei, anto kiko nan a disidí ku nan ta hasi e final di kabo. So sigui bai. Ok, 12 ta bisa, E ora ei e skribanan, e skribanan di rei a wòrdu yamá riba e di diestres dia di e promé luna, i a wòrdu skibí na e satrapanan di rei, E gobernadónan ku tabata riba kada provinsia i na e prensnan di kada pueblo, manera Haman a ordená. Kada provinsia segun su moda di skibi i kada pueblo segun su idioma. Esaki wòrdu skibí den nòmber di rei Asuero i seyá ku e renchi di e seyo di rei. I e kartanan a wòrdu mandá ku mensaheronan na tur e provinsianan di rei, pa destruí, pa mata i pa eliminá tur hudiu, tantu hóben komo bieu, muhé, mucha, den un dia, riba e di diestres dia di e diesdos luna, ku ta luna di Adar, i pa gara nan propiedat komo botin. Bo dinámika manera ta Mandy, al final al cabo e un ley a sali pa eliminá tur hudiu, anto na final al cabo Bijbel, e Bijbel ta indiká ku nan a pone tambe pa kue nan propiedat komo botin. Ke men di, nos por papia over di ekspropiashon e ora ei, ke men di kue e hende su propiedat komo botin. Ke men, e ta sona bo algu konosí den e tempu aki? Kue hende su propiedat, Steven, e ta sona algu konosí den e tempu aki? Kue hende su propiedat Komo botin ta men den un guera di defendé e reino den e tempu aki, e reino di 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 Medo Persia. E ta sona algu konosí pa nos den e tempu aki, ku e hende su propiedat komo botin. E ta sona konosí ke men di, últimamente mi ta lesando Beibel, Steve, mi sa bo por nos ke ta sona algu konosí. No, no, ta korekto, ta korekto. E ta ora bo wak bon bèrdat, lokual awe nos no a pasa e video pasobra ya nos ta konosí kaba, nos a skuch'el e kaba, pero bo ta mira den sierto momentunan por act òf mihó bisa den sierto momentunan esaki por bira aplikabel. Dus ora nos wak bon atrobe mi por krea e kos, mesun kos ku mi ta krea un ekis krisis, pa mi por haña sierto benefisio òf pa haña sierto kos ku mi ke, den e kaso aki mi por krea un guera tambe òf algu ku ami ta yama guera pa e ora ei mi por hasi i deshasí manera mi ke. Dus aki nan a mira e situashon a wòrdu krea, to basá riba e situashon nan por aktua laga nos yam'é legalmente. Pero e lei aki Mi no ke bai muchu leu ainda, pero e lei aki no sua bon, e tin un kaminda fe kual el a sali fe dje tambe. So ta e mesun, papiando di e spiritu, ta e mesun spiritu ta keda pasa di generashon pa generashon pa por dominá. Ta un kos e ke hasi, dominá. Manera chofe ku e ora ei den den Babilonia, òf den e tempu di Nimrod, Nos a mira ku chofe yega te na te na Roma, pero nos a mira ku ta e mesun kos a keda kana pasobra Nimrod no konosé no Roma. Roma sí konosé al finalmente Babilonia antiguo, ke men di, pero ta e mesun kos a keda kana, awor boso a menshoná di guera diesnuebe piko, Te mesun kos Hitler i tur e otronan ku a trata di dominá. Te mesun poder òf set pa poder a keda tur tempu i awe mi ta kere lo no ta diferente pasobra nos Beibel ta mustra nos ku ta asina lo e bai ta tambe. Anto ora nos ta mira Steven ku ta parse ku loke nos ta resando den e buki di Esther aki a ripití den e historia den tempu, den e historia di Hitler. Anto manera Martin Luther King a bisa, tur loke Hitler a hasi tabata ta legal, pasobra mas despues nos ta wak ku Hitler a stipulá e leinan na su konbiniensia pa e por a hasi e kosnan ku e tabata ta ke, anto e ora ei el a ekstropiá e hudiunan for di nan propiedatnan i asta mata nan. Ta algu asina aki den e buki di Ester bo ta mira ku el a loke a pasa den tempu di Hitler. Na un okashon nan a purba di hasié kaba, pero Hitler sí a ehekut'é, hasi un genosidio kontra di e hudiunan, mata masha hopi hudiunan, ekstropiá nan di nan propiedat pa purba hasi su reino un reino fuerte, pero el a hasié legalmente. P'esei ora nos papia over di guera, tin guera ta wòrdu hibá pa motibu di hustisia, pero tin gueranan tambe ta wòrdu hibá pa motibu di inhustisia. Enton ta p'esei ta masha importante, manera Chofi a kuminsá indiká, e spiritu ku tin tras di e lei. Ke asta lo papia over di guera, tin gueranan ku ta wòrdu hibá, laga nos bisa, pa motibu di hustisia, ku e hende ta defendé hustisia, pero tin gueranan ta wòrdu hibá tambe simplemente pa defendé kumbinensia di un, laga nos a bisa, di un potensia mundial, di un forsa mundial, anto di un forma egoista. Ke men di, e e por bai di hopi banda, pero importante ta manera Chofi ta indiká kiko ta e spiritu tras di e kos aki ku mi ta mira e mesun historia ku a ripití den Guera Mundial di Hitler Un par di siglo promé, el a ripití den e historia akí tambe, Grasia a Dios ku Dios a intervení pa su pueblo, ku el a skapa e pueblo di Dios ku e masakre akí no a tuma lugá. Dor bo skucha den komunidat entre di e huristanan ta bisa bo ku e leinan akí ta hopi amplio, anto de fakto nan por asta hiba na aspektonan diktatorial. Entonces e leinan ke kai den man di persona robes. E por wòrdu usá di un forma robes. Ke men di, ora bo mira e storia aki, Dios laga nos mundu, Chofi ku Steven, no ta bayendo den e mesun direkshon na ora nos ta mirando e mesun historianan ta ripitiendo nan mes di e forma aki. P'esei, Chofi, ta kiko ta e spiritu tras di e kosnan aki? E realidat, kontestá bo último parti, e realidat ta, kerido video vidente, nos no ke spantá bo, pero Beibel ta mustra nos ku al final mundu lo kai den man Esnan ku eigenlijk no ta kumbini nan tin e lei aki, pasobra nan lo usa e lei no pa benefisio di e pueblo, pero pa benefisio di nan mes, pa benefisio eigenlijk di esun tras di nan ku ta enemigu di nos alma. Pero promé nos sigui den e parti rapidamente asina su nos minutonan ta bayendo. Ta importante tòg Edson ku Steven un parti tòg ku segun nos ta lesando oy, ma para ketu riba dje ta menshoná e pueblo hudiu. Anto interesante ta ku Beibel ta bisa ku eigenlijk hudiu no ta esun di pafó. No ta esun ku tin su DNA ta ora bo wak ami ta kai bou di sierto tribu, mi ta mi mi voor voor voorouders ta tal hende, tal no. E ta bisa bo ku eigenlijk hudiu ta esun ku ta sirkunsidá di kurason. Esun ku eigenlijk ta den Kristu ta un berdadero hudiu. Menkos Galatanan tres 29 ta bisa bo ku esun ku ta pertenesé na Kristu ta desendiente di Abraham. Ke men di, ora nos ku e informashon aki, bo wak e hudiu di e tempu ei, tur e personanan ku eigenlijk tabata den Kristu, ta pa nan tabata konta persigushon. Ku e pueblo, esta, Haman tabata keda destruí pueblo di Dios, esnan ku ta den Kristu. E informashon aki bini den nos tempu. Beibel ta bisa nos mesun kos atrobe, ku e enemigu lo bai uni hende i hiba hende na bringa kontra ken? E hudiunan di awe, esta, hudiunan simbóliko, hudiunan berdadero, ku ta esnan ku ta den Kristu. Ke men. Anto, Chofi, un kopi mirando manera bo ta indikando enanan. Ora bo mira e buki aki, eigenlijk e buki aki ta buki di e hudiunan. Korekto. Bo ne? Ken Beibel ta buki ku a wòrdu skibí, nos a bisa, dor di e hudiunan. Hesus mes ta bini for di, nos a bisa, di desendensia hudiu. Ken Beibel, pa gran parti, a wòrdu skibí dor di e pueblo hudiu. Ke men di e pregunta grandi ta bira chofi, dikon bo ta mira den historia ku nan a purba, nos a mira den e prome historia nan a purba tira Daniel den un kueba, kòrda e ultimo parti ku nos a mira, Daniel ta ta un hudiu. Daniel ta ta un hudiu. Awor ora nos ta wak den e buki di Ester, nos ta mira atrobe ku Haman kier a destruí e pueblo hudiu. Ora nos bai bek den historia, nos ta mira ku Hitler a purba di destruí e hudiunan. Ta manera Chofi ta indiká, hudiu no ta hudiu di esun ku ta i pafó, pero hudiu ta esun di kurason. Dikon bo ta mira den historia ku nan ta purba di ataká e pueblo hudiu? Kiko ta e spiritu tras di e lei aki? Na unda ku ta bai hiba? Anto kòrda ku lokual e versíkulo ta bisa ku nos a lesa anterior, e hudiunan tabata sigui un otro lei, nan ta tin otro estilo di biba. Si awe bo ta un kristian, abo ku ta bes ta sintonis, bo ta bes ta wak nos, si bo ta un berdadero kristian, bo forma di biba, bo forma di komportá, bo forma di bisti, bo forma di papia ta diferente for di esnan general. Pa ki motibu? Pasobra bo maestro, bo rei, ta un otro rei, i bo rei a stipulá, ta instruí bo, ta impulsá bo pa kana i hasi un otro kos. Ta p'esei ora nan mira bo, nan ta haña envidia, nan ta haña rabia. Pa ki motibu? Pa motibu ku bo no ta kana i hasi manera nan. Ke men, bo ta bai mira e ora ei ke mesun kos ku a tuma lugá, manera Eclesiastes un nuebe ta bisa, Loke tabata ta loke lo ta, lo ripití den nos tempu. Ke men ta importante atrobe pensa nos historia, nos lo ripití e foutnan di nos antepasadonan, sierto? No, mi ta kere ta sumamente importante lokual bo ta indikando aki nan Joffrey pasobra ora bo mira bon, hudiu ta hudiu di kurason. Anto kiko ta pasa si bo mira Daniel? Beibel ta bisa bo ku Daniel bo no por haña korupshon den Daniel. Kimen Daniel no kier a join nan den korupshon. Mi ta kere den un próksimo tema nos ta bin komprondé pasobra si bo mira bon, si un imperio ke ke dominá e ke goberná, anto e ta bay hasi tur posibel pa e keda na poder. Hopi bes e ta bay loke nan ta yama e ta bay hasi e ta bay hunga asta shushi pa e keda na poder. Pero ora e hunga shushi pa keda na poder, Nos por bisa e cristian no ta hunga shushi. E cristian no ta join shushedat pa beneficio. Correcto. Bon por Anto, cumpr'é. bon por cumpr'é. Anto, como cu bo, bo, bo no por cumpr'é, e ta stroba bo. Ken bo tin cu purba modo di kit'é fo'i caminda, pasobra e ta stroba bo di haci e cos cu bo ke, pasobra e no ke join bo den e cos corupto cu ta tumando lugar. Anto, como tal, Bo ta kuminsá purba di wak komo ta skuif un banda pasobra e ta stroba di hasi e akto koruptivo. Pero den un próksimo tema nos ta papia un tiki tambe tokante di e aspekto aki. Si, Chofi. Si, Tremendo. Anto, pa nos por finalisá, anto manera mi a menshoná awey, nos a kana yega di diesnuebe 45, nos a kana yega den nos tempu awor aki, kaminda ta lokual ku hopi hende ta tende, bo ta tende diferente konspirashon, Bo ta papia di New World Order of Nuevo Orden Mundial, etcetera, etcetera. Pero bo wak djis e palabra orden mundial ta ordu, ordu ta bin a base di leynan, statutonan, decretonan ku ta forma ordu. Ke mi a den sierto sentido ta djis bisa bo ku tin ku bini leynan nobo, decretonan nobo pa stablece E reino, pa e world, ta mundu, pa stablesé mundu di den nos tempu. Dus eigenlijk esei ta kanando na hiba p'e. Awor ke esaki, ora nos bai wak ora nos kana bin bek e ora ei, n'e parti di e spiritu di lei, pa nos por komprondé totalidat di esaki, si nos ta, nos ta na slide number 53, mi sa si. Sí. Awor, un, un, ora bo wak henter e asuntu aki, bo ta bisa, oké, tin e ora ei, Pasobra ora nos a lesa den Ester capítulo 3, Génesis 11, tur e otro partinan, Daniel capítulo 3, por ehempel, nos a mira semper tabata tin una cabes. Dus al final ta yega, nan ta bai seca uno. Pero awor aki nos a mira, manera bo a menciona awor, New World Order, Dus al final tambe ta bon pa nos bai wak mi ta kere den e siguiente temanan ta ken ta esun eigele ku nan ta konsultá kuné. Ta na unda tur hende ta bayendo. Unda tur e e kabesnan ta dirigí? Pasobra manera nos a bisa hoy, tur tabata tin un rei, den tur tempu ta tin un rei. De bèrdat fe kual nan tabata bai seka dje bisa ok, firma e dekreto aki òf ate òrdu aki. I awe pregunta ta, Edson òf Jofi, ken ta esun ei? Ken ta esun na kabes ei ku al final ora tin un New World Order e lo dirigí manera den e tempu di Nimrod ku ora e tabata na kabes e lo a dirigí? Mi ta kere no nan bo perde e próximo tema. So, na e próximo tema nos ta bay abarca esei sigur sigur. Mientras tanto Chofi ta caba di finalisa, pero un tremendo pregunta Steven. Mientras Chofi ta caba di finalisa e parti di e spiritu di e ley, enton mi ta kere den e próximo tema nos ta cuminsa cana yega pa wak, ok, ta ken lo ta na cabes, con e cosa aki ta bay wordo dirigi di e forma of otro. Pero mi ta kere ta hopi interesante pa nos pasa tòg, segun Chofi kabi abarká e spiritu di e lei, pa nos papia un tiki tambe tokante di di korupshon, pasobra segun nos ta kana, nos ta kana tiki tiki yega kaminda nos tin ku yega pa nos indiká, ok, den pasado tabata Nimrod, nos a mira ku den e tempu di Guera Mundial tabata Hitler, Den e historia di Esther tabata Naman, di, pero Bijbel ta splika den fin di tempu ken ta bay ta, pero ta importante ku aunke am ta Hitler, aunke ta Esther, aunke ta Naman, of aunke ta Nimrod, ken ta ta impulsa Nimrod? Ken ta ta impulsa Naman? Ken ta ta impulsa Hitler? Pasobra tabata tin un poder ku ta ta dirigí nan. Debe pida ki Chofi ta kabia ora ke pa nos den momento aki. Sí. Awor, promé ku bo yega einan, Chofi, djis un un pregunta mas pa lanta kuriosidat, no? E boso ta wòrdu bisá e pa protehá òf pa e lei no kai den òf ken ku ta por ehekut'é den un forma robes, a subi e, kon a bisa nan, a subi e nivel di e lei ku bo tin ku pasa den vários via promé ku un hende por disidí ok, ami ta bai ehekut'é dje forma ei. Anto mirando esei tin posibilidat tòg apesar ku esei a wòrdu bisá, tin posibilidat tòg ku apesar ku bo hisa nivel tòg si e hende ke logra hasi e kos e ta hasié tòg. Bon, mi, mi ta kere eigenlijk esei um, historia mes por laga nos um, comprende siento e, e parti um, ku ya kaba nos a kue den programa anterior di Hitler, pero bon, no ta Hitler so a yega na disidí esaki esaki ta bai hasi, ta henter un un team e tabatin su tras. Enton mes kos a swak, si por ehempel nos papia di Kòrsou, bo tin por ehempel koalishon, bo tin oposishon, Bo tin parlamento, bo tin gobierno ku ta uitvoerende macht, bo tin e parti ku di, bo ta mira ku al final eenmaal e gobierno ku ta sintá ei, bo wak awor aki kon tur lei ta pasa, eenmaal ku gobierno trese un proposishon, parlamento òf e e nan bisa esnan ku ta pro parlamento, esnan ku ta mantené gobierno na bida, nan semper lo bai mei ku e ku loke gobierno bisa paso si no nan no por tin nan. Fo'i ora mi pone bo i nan ta pa bo por de eigenlijk e mester ta pa bo defende rasonnan di pueblo. Pero nos wak echonan, feitonan ta mustra ku bo ta defendé rasonnan al final di esnan ku ta bisa bo kiko bo tin ku hasi òf no hasi. Bo ta bin haña ora ei ku apesar ku bo a adaptá e lei, ora ku ami si ami ta minister anto Edson ta den parlamento, nos ta Edson ta esun ku tin mi nada. Outomátikamente mi bisa Edson, e lei aki nos tin ku ehekutá e lei aki. Edson no ta bai kontra mi. Pasobra ami ku Edson nos ta huntu ta paso nos tin e mesun e bisa e mesun mentalidat, mesun spiritu eigenlijk ta guiando nos ku al final a pone ku nos ta yega huntu ke men di e chens pa mi bai kontra loke Edson bisa Ta tiki, ta sí. super chikitu pasobra si no mi por ta den su partido si no mi mi por a yega na uni kuné. Ken foi ora nos ta huntu, foi ora nos ta logra yega den mesun partido pa motibu ku nos tin kos en komun. Anto nos no kòrda den e tempu di Babel, Babilonia den tempu ei, nan kinan ta tin en komun e mesun meta, ban i krea un fòrti. un siudat pa nos por kontra arestá. Anto ke pensamentu aki nan a kana? Mesun kos lo bai ta awor aki òf den futuro, Ya, mi sa, sierto? mi sa kuantu tempu nos tin mas, pero na ora, na ora Steven ku Chofi ta papiando over di aspekto aki, el a laga mi kòrda ku eigenlijk bo sa ku nan a apliká un noodwet kontra Hesus tambe. Ja. Na ora, na ora mi ta demostrá bo, òf mi sa kuantu tempu mi tin, bo ta permití mi pa mi kohe parti aki. Bo sa ku na Pues ta p'esei ta importante pa nos splika hopi kos. Nos por splika tur kos mesora, Steven, i tambe oyente. Nos bai stap pa stap. I mi ta kere tin asina hopi kos ku nos tin ku abarká, nos tin ku bai stap pa stap. Pero mi ke mustra bo ku nan a apliká un noodwet kontra Hesukristu mes tambe. Mi ke mustra bo, nos wak e, nos oe Juan kapítulo diesun versíkulo 45 bai abou. Juan 11 versíkulo 45 bai abou. Mi ta mustra bo aki nan. Nos keda kòrda ki nan Hesus tabata un hudiu. Hesus tambe tabata un hudiu. Tambe tabata un hudiu. Ta kiko ta pasando ku kada be tin un dilema ku e hudiunan asina ke anto? Honesto, Hesus tambe tabata e rei di hudiunan, Steven ku Jofi. Nos kabes. E rei di hudiunan. Anto ora mi analisá Juan 11 versíkulo 45 bai abou, bo ta lesa pa mi, Jofi? Ok, e ta bisa, P'esei, hopi di e hudiunan ku a bin serka Maria i ku a mira loke el a hasi, a kere den dje. Ma algun di nan a bai serka e fariseonan i a konta nan e kosnan ku Hesus a hasi. P'esei e saserdotenan prinsipal i fariseonan a konvoká un konsilio. Tabata bisa, Kiko nos ta hasi? Pasobra e hòmber aki ta hasi hopi milager. Si nos lag'é sigui asina, tur hende lo kere den dje i e romanonan lo bin i kita tantu nos lugá komo nos nashon. Durante nan jovi, ke men akinanan e hudiunan a mira ku nan nashon ta ta na peliger pa motibu di un hòmber ku yama Hesus. Anto nan di, Si nos laga e hòmber akí sigui asina akí, oke, ke men nos mester tuma un medida kontra di e hòmber akí. Si nos laga e hòmber akí sigui asina akí, e romanonan lo bin i kinta tantu nos lugá, nan puesto, nan posishon, i tambe komo nos nashon. Ke e hòmber akí ta un peliger pa nos nashon. E hòmber akí ta un peliger pa e pueblo hudiu. Kendi, e rei di hudiunan, ku ta ta Hesus, nan a konsider'é, Chofi i tambe Steven, un peliger pa e pueblo hudiu. Un Kendi, terorista. nan a nan a konsider'é un hòmber ku tin ku bai apliká un noodwet kontra dje, pasobra si nos laga e hòmber akí sigui asina akí, nos tur spòt ta kita fo'i nos. I nan ta bai riba e hòmber aki, anto nos ta bai pèrdè, manera nan ta bisa, nos ta pèrdè palèt. Nos ta pèrdè hende. Anto bo ta sigui les mas joven, anto ban wak kiko nan a hasi ku Hesus. Eigenlijk su mes pueblo, Hesus ta un hudiu, ban wak kiko nan a hasi kuné. Comprende? Ta un un lei di emergensia mester a bin pa atendé ku Hesus. Un lei di emergensia mester a bin pa atendé ku Daniel. Un lei di emergensia mester a bin pa atendé ku ku Mardokeo. Un Awor lei e di pregunta era, nan ta nan malu? leinan, ablief? E pregunta era, nan tabata mal hende di bera paso tur hende ta di akuerdo ku Hesus tabata un hòmber sin piká, un bon hende, tur hende ta hasi Hesus, papia bon di Hesus, ke meni ta notabel Ku eigen no ta pasobra Hesus a hasi malu, nan a bai kontra di dje. Juist pasobra e ta bon. Daniel tambe men ko, no ta pasobra e ta malu. Despues di otro temanan nos ta bin komprondé dikon nan bai kontra dje pasobra e ta bon. Pero laga nos kabia les un tiki mas pa bo wak ki ki noodwet, ke men di ki konsilio nan a yama kontra Hesus, e Yu di Dios mes. Si Chofi, bo trese 40 te ku 50 pa nos, cuando nos duna Chofi pa e conclui pa nos e parti di e spiritu, si. Ma un di nan, Kaifas, kende tabata sumo saserdote e aña ei, a bisa nan, Boso no sa nada, ni boso no ta realisá ku ta kumbiní boso pa un hende muri pa e pueblo, i no ku henter e nashon peresé. Ke men, nan a konkordá ku otro, si bo sigui lesa e storia mas despues, si lesa lesa versíkulo 55, Awor I'm pa. sorry, si lesa no, 53, sorry. Juan 11, 53, Ok. dispensa. P'esei for e dia ei, nan tabata plania huntu pa mat'é, esta mata Hesus. Ke men nan a traha un konsilio sinta einan pa nan mata Hesus. Anto, mas despues nos ta bin mira dikon nan a plania pa mata Hesus, dikon Mardokeo a plania, òf Naman a plania pa mata Mardokeo, dikon nan kier a tira Daniel den kueba di lehon. Anto despues den e siguiente parti, mi tin un di tres parti tambe pa nos, pa nos bai wak ku ta parse komo si fuera ku semper den historia nan a ataká e pueblo hudiu pasobra nan leinan ta diferente for di e otro pueblonan. Sí, Jovi. Korekto. Enton pa nos pa nos por finalisá, nos nos bai riba e slide 53, Steven. Nos ta mira e ora ei E spiritu tras di lei aki, nos wak, nos ta mira diferente di e e pueblonan, e reinonan, tur al final ta p'e mesun kosnan ta bringa, ta e mesun kosnan ke alkansá. Anto ki nos ta mira e ora ei, pa bo kontrolá algu, bo mester yega na haña dominio riba dje. I pa bo por tin dominio, bo mester tin un poder superior riba dje. Entonces ki nos ta mira e ora ei? P'esei for di inisio te ku awe, Ser humano ta bringa pa alkansá dominio riba otro. I kon pa por haña esaki? Dor di tin un poder mayor pa asina por kontrolá i dominá sea ta amigu òf enemigu. Na ki konklushon nos ta mira e ora ei? E spiritu tras di e lei ta poder, dominio riba ser humano. Ok, anto, kiko ta hasi kon pa hasi pa hustifiká e pensamentu aki? Ta usando krisisnan di pasado komo ehèmpel òf eventonan ménos bon pa por hustifiká tal echo. Sinembargo, e spiritu tras di tur esakinan ta pa algun hende òf grupitonan por yega na kontrolá henter un pueblo. Anto, ora nos bai wak esun na final, paso Nos a mira ku ta años tras di años, ke miles di aña e mesun kos, nan a bisti e mesun spiritu, e mesun mentalidat, kual nos a mira ku a nanse for di Lucifer. Kaminda nos a kohe den e, mi ke segun mi ta den part dos, nos a kuminsá ku e parti, nos por a mira ku Lucifer tabata esun ku a originá ku e pensamentu aki. Anto nos wak yori kon eksitoso Lucifer tabata den sierto sentido ku aña den aña afó el a logra na inspirá, impulsá, dirigí reinan di mundu, hende ser humano pa por keda bringa i hasi mes kos. Awor, dikon Lucifer lo ke tin dominio i kontrol riba henter mundu? Anto esaki ora nos bai wak, nos no ta bai sigui den dje, pero Beibel ta papia den Revelashon dieseis di un guera ku tin ku tuma lugá ku ta guera di Armagedon. Ki men Lucifer, sabiendo ku tin un guera ku tin ku bini, un final di un guera, ta buskando eigenlijk hende pa por uni kuné pa bringa kontra ken? E hudiunan. Den e kas aki e rei di e hudiunan ku ta Kristu Hesus. Entonces den den e bista aki tur kos ta bayendo. Awor pa nos por finalisá, si nos wak riba e e siguiente slide, kiko mundu mester e ora ei pa por yega na un orden mundial, un dominio mundial? Anto e kontesta ta, Steven ku Edson, Un crisis convincente. Nos no cualke crisis mundo mester, pero e mester di tin un crisis cu niun hende no tin duda riba dje. Ablé? Sí, un crisis convincente, manera bo di. Corecto. Des ora nos ta mira, dus pa nos por, pa nos por ta finalisando, dus e crisis ta e brug pa por cana yega na un orden mundial. Ku ta bin k'e promesa di duna nos kiko? Pas, unidat den diversidat, mihó ekonomia, mihó salubridat, mihó tur kos, no tin problema mas, tur esaki ta bini pasobra mesun kos, pardon, ora bo wak mihó ekonomia ta mustra bo, un ora un ekonomia ta malo e ta mustra bo ku reino no por permanesé, pero ora bo tin un ekonomia bon ta mustra bo ku bo reino ta fuerte, bo reino por sigui bai dilanti. Tur esaki, ora bo bai wak e e nuevo orden mundial ke hiba nos na dje. Anto e pregunta ta, pa nos finalisá, akaso Beibel no a predisí ku mundu lo uni den un orden mundial ku un meta padilanti? Anto e kontesta ta sí. Anto nos ta yega bèk pa nos por kana yega na lokual Steven a puntra nos, Ta ken ta esun ku al final ta e Nimrod di awe ku ta bai haña tur poder ku tur bista ta wòrdu fihá riba dje? Anto den Revelashon, mi sta ku bo lese rápidamente pa nos, Edson, den Revelashon diesshete, versíkulo diesdos te ku dieskuater. Revelashon diesshete. Versíkulo 12 te ku 14. I e ta bisa, I e dies kachunan ku bo a mira ta dies rei ku no a risibí un reino ainda, ma pa un ora nan ta risibí outoridat komo rei huntu ku e bestia. Esakinan tin un propósito i nan ta duna nan poder i outoridat na e bestia. Esakinan lo hasi guera kontra e Lamchi i e Lamchi lo vense nan, pasobra e e ta e Señor di señornan i Rei di reinan, i esnan ku ta Huntu kuné ta e yamánan i skohínan i fielnan. Ok, awor rápidamente bo pone Revelashon diestres, versíkulo djes banda dje, Revelashon diestres, versíkulo tres i kuater pa nos finalisá. Revelashon diestres, versíkulo tres ta bisa, I mi a mira un di su kabesnan komo si fuera esaki a wòrdu heridá pa muri, i su herida fatal a wòrdu kurá, i henter tera a keda asombrá i a sigui tras di e bestia. I nan a adorá e dragon pasobra el a duna su outoridat na e bestia. I nan a adorá e bestia, bisando, Ken ta manera e bestia, i ken ta kapas pa hasi guera kontra dje? Ok. Ke men, si nos wak e final, nos ta finalisando nos tipo, mi no sa ku nos tin riba e slide, pa nos por yega na e parti konklushon di e e dos versikulonan aki. Nos ta mira riba e konklushon ku nos ta yega na dje ta ku reinan ta duna e bestia nan poder i forsa n'e bestia. I aki nos ta mira ke ora bo bai wak, nos nos lo bai ku e parti aki mas despues, pero bestia eigenlijk ta simbolisá un reino, un poder. Men ki e versíkulo ta bisa nos? Gobernantenan di mundu, polítikonan mundial, konseheronan mundial lo duna nan outoridat na un otro un poder, na un reino. I e reino aki ta esun ku ta bai goberná henter mundu. Anto e di dos konklushon ku nos ta mira ta ku e reino aki ta poderoso i ta diferente for di tur e otro reinonan. Ke nos a mira diferente reinonan ku nos a kue anteriormente, pero e ta mustra bo ku e reino aki ta diferente. Di tres punto tambe ku nos por a konkluí kuné ta ku henter mundu lo adorá e reino aki. Anto ta bisa bo ku e dragon a duna e reino aki su poder. Ke men, di unda e reino aki ta haña su poder? Di e dragon. Ken ta e dragon? Segun Revelashon diesdos, shete te ku nuebe, e ta yam'é e dragon, e kolebra di antigwedat, e ta yam'é Diabel òf Satanas. Ke ke men nos ta mira al final, henter e guera ku ta tuma lugá den nos mundu, anto un forma fásil pa nos por komprendé ta un guera entre bon i malu. Nos wak den tur kas, ki ora tin problema, pasobra esun ke hasi un sierto kos, e otro no ke hasié, òf esun ke hasi Un kos bon, e otro hasi esun mal. Te ku e ta krea divishon, problema. E mesun kos aki ta wòrdu ta tuma lugá rònt mundu den tur área. Ken bo ta haña poder di bondat i poder di maldat ta bringando kontra otro. Esaki lo bai yega na un kulminashon. Pero promé ku e yega na kulminashon, nos ta mira ku Beibel ta mustra nos ku tin un reino ku Diabel, esta Satanas, e kolebra di antigdat, ta duna e reino aki su poder, su forsa, su dominio. Ke men, tur lokual e reino aki ta bin kuné, ta fo'i ken e ta bin kuné? For e dragon. Fo'i dragon. Ke men, e reino aki bini ku sierto leinan, ken a inspir'é? E dragon. Tin algu bon ku por sali for di e reino aki? Pelo. Korekto ke men, pa nos por kana mira si awe nos tambe ta bai uni nos mes òf nos ta aseptá sierto kosnan di e poder aki ku na un dado momento lo wòrdu stablesé riba tur, nos tambe sin ku nos sa lo ta bai ta bringando kontra e Todopoderoso. Anto último punto ke ta mustra nos, anta kual nos ta mira bèk. Den mesun historia di Hesus, den mesun historia di Daniel, den mesun historia di Haman, asina nos por sigui wak e ultimo parti ku nos por konkluí kuné ta, e bestia, este reino aki, e poder aki, ta bringa kontra e Lamchi. Lamchi ta simbolisá Hesus. Ke men ke ta bisa? E e e poder aki ta bringa kontra Hesus. Awor natural, no tin niun hende riba kara di tera ku por bringa kontra Hesus. Pero Beibel ta bisa nos algu masha interesante den Juan diesinku, por ehèmpel, 23, e ta bisa ku n'e momento ku un hende hasi bo algu, en realidat no ta abo kontra abo e ta hasi kos, ta kontra Hesus. Ke men, si un hende humia bo. E ta laga mi kòrda e historia di Pablo. So Pablo ta persiguí e kristiannan. Korekto. Ora Hesus a top'é riba kaminda pa Damasko, e di, Saulo, Saulo, pakiko bo ta persiguí ami? Pero nan no ta persiguiendo Hesus, Nan ta persiguí e disipelnan di Hesus. Korekto. Anto, ora nan ta persiguí e disipelnan di Hesus, Hesus di ku Saulo, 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 dikon bo ta persiguí mi? Korekto. Ta duru pa bo dal bo pia kontra di e puntanan di heru. Eksakto. Ke men nos ta mira aki nan atrobe kon awor tur e leinan, tur lokual al final ku ta wòrdu trahá ku e reino aki, e poder aki ku manera versíkulo ta bisa, Tur reinan di mundu ta dun'é nan poder i outoridat. Ke men ora mi haña poder i outoridat, ki mi ta bai hasi? Ta mi ta goberná, ta mi ta wil en dil. Anto kiko e poder aki su meta ta? Pa bringa kontra e siguidónan di Hesus, kontra e hudiunan di awe, kontra esnan ku berdaderamente nan kurason ta sirkunsidá, kontra esnan ku berdaderamente ta den Kristu. Kontra esnan ku ke hasi bon i ta odia tur loke ta malu, esnan ku no ke ta uni ku mundu. Kontra esnan aki, tur lokual ta tumando lugá ta bezig ta wòrdu kreá pa al final nan por bringa kontra e pueblo di Dios. Ora bo bisa nan uni ku mundu, bo ta referí na uni ku maldat. Pasobra Hesus, den su kaso di Hesus, Hesus ta ta den lo korekto, pero nan no ta kere sa kiko ta lo korekto. Simplemente nan ta ke pa Hesus sigui nan, pasobra lo anke ku Hesus ta den lo korekto, e lo korekto no ta ta kumbiní nan. Anto esun ku ta ta hasiendo lo korekto mester a kita un banda pa e no stroba e desaroyo di nan reino, pasobra nan mester establesé un reino. Pero ta un tópiko sumamente interesante, Steven, Chofi, ku nos tin ku sigui elaborá tokante dje. Un tópiko hopi interesante pa nos komprondé na unda e e akontesimentu aki ta bai tuma lugá pasá manera Chofe a indiká ku ta bai bin un guera entre bon i malu den e mundu aki den un fin di tempu. Dus tur e kòke eigenlijk al final ta pa nos awe por komprondé unda nos ta den e tempu ku nos ta biba aki, kiko nos por verwagt sigur sigur sin duda. Dikon sin duda? Pasobra no ta hende ta bis'é, pero sino Dios ku konosé pasado, presente, futuro ta bisa nos kiko realmente nos por ferwagt. Entretanto e ora bai laga nos. Mi sa ku Chovi tin mas kos. Edson tambe tin mas kos. I especialmente, imagina mi si mi tambe lo a drenta completamente den dje. Te si e tempo lo no a duna e tol. P'esei mi a duna espacio completo tambe pa Edson i Chofi por trece e parti di e spiritu di e ley. I segun nos ta cana mi ta bole drenta completo den dje asina cu nos por elabora asina i mas riba e tema. Pero ok, nos ta debe televidentenan hopi kos, Chofi ku Edson. Nos tin ku klausura, lamentablemente. I asina tin hopi kos ki nan por verwagt den tema sinku. Nan mi den kòrtiku kòrtiku, kiko nan por verwagt den e tema ku ta bin aki? Bon, den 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 e tema number sinku, un de partinan ku nos nos a papia na e ultimo awor i lokual mester Un un brug es un crisis convincente. Nos ta bay analisa, bay mira cu si acaso tin un crisis convincente ta den tapara, ta bezig, ta kenta den e, nan yama den e ketel ey a cuminsa saca pari huma caba y kicon lo ta n'e momento cu e crisis ey yega na su, nan yama na su climax. Y tambe e parti netamente cu Edson a papia, e parti corupcion, pasobra den tur e cosnan aki Bo ta mira ke ta kana empara ku korupshon, pasobra bo tin ku korumpí otro pa al final bo por yega na e unidat ku lo bo ke pa al final bo bringa kontra esnan ku ta di Dios. Ok, ok. Tremendo. E ora ei nos lo tin ku sera. Mirando ku ya nos a kohe un ora i bintisinku i nos lo tin ku klousura. Anyway, Chofi danki, Edson danki tambe pa boso input. Mi ta kere lo ta di gran bendishon pa esnan ku apsete studi'é pa nan mes tambe i ku nan por mira en bèrdat kua ta e spiritu tras ei. Ya nan haña hopi indikashon kaba i den e otro temanan ku lo bini, manera ya a menshoná, ya nos ta bai mas profundo den dje. Mi ta kere ta bon pa nos sera den un palabra di orashon, mi sa ku Edson por sera. Ok, nos ta resa, nos ta hasi orashon. Tata Santu, Señor di amor, danki ku nos por a haña espasio pa elaborá tokante di e tópiko aki, o Señor Dios. Nos ke pidi Bo, Señor Dios, laga kada kurason, kada mente por analisá esaki pa nan mes, o Señor Dios, di tal forma, Beibel ta bisa, analisá tur kos i retené lokual ta bon. I ta hopi bon, hopi importante ku nos por analisá, no blòkia nos mente, no sera nos mente, pero tuma tempu pa analisá. Mi ta kere ora Hesus a kuminsá kana riba kara di tera, nan a bisa, nan a bisa nan, Nos a haña e Mesias, Hesus di Galilea. Nan di for di Galilea por sali algu bon, pero ta esnan ku a bai pa analisá pa nan mes, nan ta esnan ku a deskubrí i a konosé e bèrdat. P'esei, o Dios, yuda nos ku nos tin e mesun aktitut, ta habrí, analisá, di tal forma ku Dios por yuda nos i siña nos. Ku na ora nos ta mirando e fundeshi di e akontesimentunan ta kuminsá wòrdu poni, ku nos sa kon e desaroyo ta bai sigui, ku nos por ta prepará pa e situashonnan aki. Nos ta pidi bo tur esaki den e nòmber di nos Señor Jesucristo. Amèn. Amèn. Asina ta, danki. Den un otro okashon i nos lo sigui bai mas profundo den dje. Asina ta, ku Dios benshoná bo te na un otro okashon. Chawito chawito. Chau chau. Bless. Bo ta sintonisando bo kanal stima Ainda Tin Speransa ku bo programa Bista Profétiko.